все, уроды! Уходите! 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 Сми. Ну что трогаете? Костер, а? Что, вот так держать надо, что ли? Кому вы служите? Кому? Кому? А надо держать, надо держать. Вот за танго. Көріп тұрғандай, барлығын автобустарға салып алып келді. 1, 2, 3, 4, 5 автобус келді. Не трогай, не трогай. Все. Что трогаешь? Кого еще забрать? А где Асхат? Всего ли туда? Я там снова стала. Ты где халк? Я Надеюсь, по телефону разговор. Аналарды жберіңдер, аналарды. Аналарды жберіңдер. Там еще беременная женщина. Вы что делаете, а? Все, не лезь, там.
көшенің жапқандарды автобуздарға салып алды. Бірақ автобуздар көшенің бойында тұр. Полиция департаментінің басшысы жолға шыққан үшін адамдарды автобуздарға салдық деп жауап берді. Тәуелсіздік көшесі Астана қаласы Ішкі істер министрлігінің алды.